Ялта пурӑнакансен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех пулсан та ӗҫлесе ывӑнсан чуна та кантарас килет. Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче пурӑнакансен пултарулӑхне туптама часах ҫӗнелнӗ культура керменӗ пулӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех. 5 уйӑх Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче строительсен шӑв-шавӗ тӑрать. Ӑста алӑллӑ ҫынсем шкул мастерскойӗнчен клуб туса лартнӑ. Тултан та, шалтан та ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Чӳречесемпе ҫурт тӑррине улӑштарнӑ. Юрӑ-ташӑ янӑрама пуҫличчен шутлӑ кунсем юлнӑ. Куракансем валли 108 пукан тата музыкӑпа ҫутӑ хатӗрӗсем лартмалла. Ҫурта хӑтлӑх кӗртме 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пысӑк пайӗ республика хыснинчен. Кунта пӗртек хура тӑпра илсе кӗрсе хитре чечексем лартса хӑвармалла. И пирӗн хамӑрӑн оборудование те пӗринте свет оборудование, музыка оборудование, креслосем илсе килсе лартмалла. Ҫак культура керменӗ ялта, паллах, пӗрремӗш мар. Юнашарах кивви ларать. Ҫур ӗмӗр халӑха савӑнтарнӑ ҫурт кивелсе юхӑннӑ. Нумай ҫул унта тӑрӑшнӑ Рима Васильева ҫак вӑхӑта питӗ лайӑх астӑвать. Клубӗнче унта тем пек хутсассӑн та ӑшӑнмастчӗ, витӗр кӗрсе витӗр тухатчӗ сивӗ ҫилӗ. Пӗри те ӑшӑнса ларман чӑнах та. Пире ҫӗнӗ клуб тутарас килнӗ. Раштав уйӑхӗнче ял хастарӗсем ҫӗнӗ керменте пӗрремӗш концерт лартасшӑн. Халӗ вара пултарулӑх лаҫҫине ҫӳреме кӑмӑллисене пухаҫҫӗ кунта. Ваттине те, вӗттине те хапӑл тусах кӗтеҫҫӗ. Кермен ҫуртне уҫсассӑн ҫамрӑксем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ, ташӑ каҫӗсем йӗркелеме кӗтеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енри ялти клубсене ҫӗнетмелли программӑпа пурӗ 30 ытла культура керменӗ ҫӗнелет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Арена Гавилян.